Tauna saini laubakadaus sia matapul mas'an sia haningu laubakadaus sa duana halup atu bantu 水蜜桃. Aiza tu batu asian tu halup hai tu bantu tu halup hailtas. Hai maza antan sia taitu kingtan hai maldusa asang a pisu'uni mas saitan, isia hai tu tuan mas 菸品. Hai tauna sain kai sia matapul mas saitan tu halup hailtas tadau hai makua maza inaitan a sia sinhuma sintapul. Kaulita masivi. 我的東西準備好了嗎？哦，好的。準備了哈。因為是它產季啊，所以我們就幫族人推廣這個水蜜桃啊，而且真的非常好吃，非常香甜。 Isia taitu tanan dia 菸品 mas hai tu tuan maldusa tu asang hai tasu taitu kingtan hai kaupas antan sain tana mahtu pis'uni mas'an dia halup a 水蜜桃 an. Ai tu painsanan hai masmua tu makazaf hang siat tauna sain sia ima tu buantan hai laupangasian tapulun. Ci'uni mas, masmua tu kaz kauman kaya maza hudan a sia dawat unghazavan hai mavis'i ka maza sias halupan kaz makakama ikit. Ka masmua tu kaz mavus tu kaz madavus daing avi. 今年價格有比去年好一點。你大概介紹一下你們賣幾種？我們賣12粒的有分A、B、C。那C的話就是散裝250，那 B 的話就是350，那 A 的話是400。 就是跟大小有關。 就是水分重量大小不一樣。 Maza sias pinis halup a bununan, mais maubaca tu matatapulin hang sia hai, aiza tu kauman a sias halup a pinuniunaitan mas kapininghaizu. Antan sia hai tu tuan kanting tu sias asang tana ibuan, macingmu tu sian mabalif halup tan hai niang tauna sia taung huvali, sipaku amin ini. 賣第一天，不錯，就空空啦。因為今天好像有上報嘛，所以今天好像都陸陸續續都有客人。 Ai tu painsanan tana sias halup a 水蜜桃 an hai nasau sain sia numi tu buan mahtu tapulun. Mais tas tu haku maza sinpabalif na mais na sia dusa tu saba tu maimaun tu sui, sau sain sia patu saba tu sui. Hai maza kaya nian tu pisu'uni mas halup tan, kanana kanian mapabalif, miliskin tu kaya dian tu inhuman hai, au na mahtu mais kaz kaamin amin ispabalif hai. Landun maza tu dazu.